Pemirsa mau wisata ke posisi Ring Bali, durung jangkep yening durung nanin ngerasayang ajangan khas puniki. Hingga punika lumpia pesisi khas Bali. Jadi asun sederhana nanging kuliner puniki setate ngedautin manah, majang wisatawan domestik utawi krama lokal sekadi sane kepanggih ring pantai Segara Ayu Sanur. Penepi siring sanur, pemekasnya nih ring wewidangan pesisi Segara Ayu, setate nangiang manah bagia pengunjung sanerau, nenten wantah nyuguang keluean pekatanan alam, sekadi matahari terbitnya nih, nanging taler, ajangan sane ngedautin manah selantang pesisi inucap, inggih punike, lumpia, kuliner sederhana sane dados ikon, sane nenten sidek lempasang saking wisata pantai ring Bali, mebinayan sarang lumpia ring wewidangan tiosan, lumpia Bali puniki, nyuguhang tata cara sani unik, aporsi, medaging akeh soronya nih, sekadi lumpiarnya, bakwan, tahu, miwah tempe goreng, napi malih kawawahin kuah tauco utawi bumbu kacang, kejangkepin pedas. Nenten wanta wisatawan domestik, krama lokal ketangunggang ajengan lumpia puniki dados ajengan ritatkala galasan deri sedek merarian ring pesisi Segara Ayu Sanur. Harganya nih sani murah, 5 tali kantos dasa tali rupiah aporsi, ngawinang adolan para pedagang nenten nanen sepi pembeli, sayan ngelimbaknya nih kuliner modern, sekadi kafe-kafe selantang pesisir Sanur, kawentenan lumpia pantai Sanur puniki nenten magingsir, nenten wantah dados cemilan, nanging sida numbuang sarin pemargi majeng krame, sane ngerawin Pulau Dewata, yening jagi liburan rauh ke Bali, sampunang lali, antuk metumasan lumpia ring pesisini. Riase, Bali TV.